I Diphu, arloso ante kelang selet hektik. Labangthu ke aning kedok ong kithi po phu jo, lasi nangrap tha phu. I Diphu, la-an kepadok, la-an kachinghon ta nephan ante kaiketa arphek kengpak lolo nangkangtonton phu, lasi nangpakroidunvek tha bai, nangpidun tha. O phu, phu. Ko, pilo kopo ho? Phu, nephan tomo nangthan tha he, tomo arjulongle ajak thengpi do ti phu. E, kathekthe ho ne ta, koson lo mang ta. Ba, phu nangthan tha he, tomo arju ingtung re ti phu. To, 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 nangthanpo to, ingni lunnon to. To, phu ingke nangthan noi to. Aphrang ahut hedi, jirpo banghini dolo taho. Amen ke Jubuhu lapen ke Jangja taho dei. Oh, paiya, amen ta lake chalai pipik bo phu, Jubuhu pen Jangja. La lo tiko chalai oho. La atomo arju noi ansi chalai lang ho. To phu ingke aphrang nangthan thunon to. Kopi pilo kacheplang e phu? Latum jirpo po angbong, Jangja abang ke inut akorjang aphan aning chondokdun taho dei. Eh, bo, romantic story bo phu. Thik ka, arjule arjunon ho. Jangja abang inut arloso aphan aning doklo. Anke arloso abang te la Jangja aphan kelang selet thektik taho dei. Anpar ke arnisi arni abang ke, Jubuhu pen Jangja abang laso arloso aphan inghudamdetlo, hembandetlo, bor-i bor-a pen dei ho. Eh, inghudamdetlo bo phu lake arloso aphan. I, inghudamdetlo. Anparthu ke la arloso abangthu ke kelang selet thektik, la Jangja aphanthu ke adung ana padam longlele taho. Eh. I, anke lapu Jangja abangthu ke arloso aphan aning kedok thu ong kapangchampo taho. Anke la arnisi arni, Jubuhu pen Jangja abang ke mathalo. Laso arloso chingki no ong, baipidet nang padokdet nang pu ajat si kachingvailo he. Eh, anke baipidetlo ma phu ingke? I, baipidetpo pusi latum abang ke kachingvailo. Anparthu ke latum abang ke inut athekere along damlo taho dei, la bai kangthum dam he. Eh. To, putha, kopi akam lo nangtum ke ladak kevang ke ho? Phu, netum sikjit akam si kevang ti phu, lasi nangrapvek tha phu. Kalang lo phu, nangrapdunvek tha, la ne jirpo ta kesung lo jo. To, putha, kopi akesung lo kedo ke, ne nangpamedun lapu. Phu, ne inut akorjang aphan ning chedokpiklo. Anpar ke ne ke van bor-i bor-adetlo hem ta. Amat arloso abang te nangkroikredet non anta nangkelang selet lok ti phu, lasi bai nangpidun tha. I ti phu, arloso ante kelang selet hektik. Labangthu ke aning kedok ong kithi po phu jo, lasi nangrap tha phu. I ti phu, la-an kepadok, la-an kachinghon ta nephan ante kaiketa arphek kengpak lolo nangkangtonton phu, lasi nangpakroidunvek tha bai, nangpidun tha. Oh, lason bo, to, to matha nangnelo, ne nangrapdundetpo ho, mathajat mathari nangtum. Kalang lo phu, nangliphan ning chethe si kevanglo phu, nangrapdunvek tha phu. To, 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 ne non si amen pupo dei ho. Om kring bering kring kwak, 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 chwa. Kwang ching ching prang ching ching lok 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 chwa ching ching lok chwa. Wei, phu, koson amontro lo lake? Netum aphan si nangthok nangchingkhak ra ba phu. Nangtum chinilo lahai ke, ne kethek abang si chinilo, nangtum nang-arjudun ding oi. Oi to phu. Um ching to bring to bring to bring to wa chu. Eh? Pola phu, hor ma pajun nang ho. Dei ka Jangja, hor le pajun nang puson de pen bang bede chok le ko itu. Ah, hol ko Jubuhu. Ha han si hem le hor chuna mam chom pen pajun kok kok ta chok mati ko. O, joklu ahur, hor kali lake. Abong si hor abong chot, arlo ke ne kapherem tang alang si dolo. Oh, lason aja, lason aja, lason aja di. Laso alang lama phu de pajun nangpo ke. I, laso alang pajun noi, anpar ke nangphan aning nangdokpikpo. Pachuchini longri de yasta. Oh, phu, mathai si mathang nelo, pachini longlelo phu. Lapen eson alam. Laso alang ke halaso arloso pen abhere komat ma kejun abang ke halaso arloso aphan aning kedok ong thilot pu de, chini ma chini ma. Eh, nele junthudet pulote, ne ta ansi ning dokthuret pu phu. I, lasi nangkejun ri noi, nangle kejun lote nangkepangcham lo nangke. Arloso aphan le pajun noi de, anpar nangphan aning nangdokpikpo la. Tang ho ko Jangja, anpar ke nang ta longpo, ko longpo. Lalo ti Jubuhu, lalo nening arlo tike bom kangbom loklo ko. To phu ante choro parlo, nelitum damthu-ik lang phu. Oi, to, to, damtha da, damtha da. Lapen te neri de, laso alang ke nangtum methang kejun ri. Arloso aphan le pajun tu. Oi, to phu, choklo to. Damthu-ik lang ante ho. O kanghon, jo, ne nangphan lang nangvanpilo jo, lang juntha kanghon to. Nangne, junje neke, junje, nephan hem nangthondunnoi, hem nangthondunnoi de, nephan hem nangthondunnoi. Nangthondunpo ti kanghon, la lang jundet thaja sita ho. Nangne, nangne, junje, junje. Ba, ko la lang ta nangjunpipelo ma ko, lang nangjunpi tha he ko. Nangne, junje neke, junje, junje. Ba, kopi ansi nangkelangselet mati kanghon ho. Vangri de, vangri, nedung vangri, neke nangtheng lami, vangri, vangri, nedung vangri. Ba, kanghon. Oh, nang nedung vangri pu nang arjuje di. Aja, upai, ne moi arpung nangthengruplo, uya. Nedung vangri nangpachebokri pu nangpulo bo, pulo ke. Ai, nang la nangtheng nangne mati, lang nangpajunji pu anchot le. Aja u, nangtheng it-it detlo. Lang jun ning tung ong lang nangvanpi tha da, u. Hala nangdung ke koi rok ke lang akap lo bonte, chijun non. Eh, lama jo, oi to, u lang ik ong. Kruk, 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 kruk. U, lang junlo ma reng me muchet lo. Woi! Ne kevan alang si chijundetlo bo ho. Oi, e lang thekere nangkedun alang si ne jundetlo bo. Avelo komarli neke. Oi phu, pute laso alang ke laso arloso ne pajun longledetlo bo phu, amethang si chijundetlo bo. I, amethang si chijundetlo. Ante Jangjai, kopilo phu cheplang thu ke aphi an ke. He he, ko amethang si laso alang jundet amat arloso aphan te aning dokthu vekvek detlo, la ante kapangchampo ho. Oh, pe ya lason bo. Jui sangti mili. Lapu longjon, lapu harlong. I love you. I love you, my baby. Nang arje keme ong nangthi-itlo ne te, he he he. Mwah.